Laithangjak salo TMC eba Tripura Medical College o internship khlai tongnairok borokni wng tong jorani sanmungno twiwi rwngnok kotor bwskango achuk laimani nukjakha. Omtwi hai kheno swrang salo bo RK Nagarni College of Veterinary Science and Animal Husbandry o internship khlai tongnairok bo borokni manthaino mayani bagwi rwngnok kotor tala rwlaikha. Tabuk borokni kaisano sanmung, borokni o manthai rwjakya hwnkhe phainai salo teibo kotor khe choba khlainai hwnwi. Je tini norok, tini nongni college o jeta tala rwjakmani, tamno twi tala rwlaijak, tamo dabi nongni? Chwng chini internship allowance bari rwna bagwi dabi khwlaima bagwi atike tala ma rwkha tini o dino. Swkang rogo maya da? Swkang rogo mano, to phano kom chini. 8000 allowance ta chini. Hwnkhe bui baire rokni college rokni jotono bari rwbaikha, hwnkhe atwi BCI kaisa rule phaio je, according to medical college, chini internship allowance bo borokni hai kheno chini bo barina nango. Atwi kaj bo chwng borok hai kheno khwlai tongo, but chini allowance kom kwlaio. Abagwi chwng athai khe ma khwlai kha ta tini. Tala khai bwswkni jora rogo tala rok rwjak khana? Tala hwnkhe tini phungo 9ta ni simi rwmani. 9ta ni simi. Hwnkhe tabuk ni kebo da phai na phika nongno, kebo bai kok rok. Chini college ni authority member simi no phaiko, kintu borok just phai. Tamo rok kok rok rwlangkha nongno? Kintu borokni je bukhuk bai samani obo hwnkhe nukjakha goto 2 bosor dhori borok bukhuk bai sain tongkho. Still tabuk jora tei je authority tongnai, as well as saka authority tongnai rok bo kono samung khaiya. Already 2020 o kagoj bahojak BCI ni hoite je norok bo, je onnano je medical college mama swngno norok bo mannai, kaisa already kagoj sanction wngjak, je chwngbo borok hai kheno je 20, 20,000 ba aboni above chwng mannai, je bai manma hai khe. Hwnkhe goto chwng 2-3 bosor jora chwng nai tongo, kagoj chwng joma ri tongo, but kagoj phirokjagwi mang tongo. Kagoj ni kuno action najakya, tabuk jora tei kuno action najaya kho, borok all time excuse ri tongo je tini khwna om bai bo malai di, hai malai di, so chwng aboni bagwi chwng tini baidhota wngwi omtwi hai khe chwng tini kuthum kuthum wngwi chwng tini strike o ma phaikha. Noni solution nangno omtwi hai khe tini norok slogan rwlaimani jeta dabidar. Solution nangmani bagwi chwng atike ma khlaio tini. Tomungno aswk jora obo bai bathakya khe bwskang salogo tamo rok khaijaknai noni bwkhak twi rok. Jeswk jora tei chini je doptor ni je kotor borok phai chwngno kaisa written approve ya sak jora tei chwng hai kheno strike o tongnai. College o kwbangma problem tongo, jai faculty kwrwi, college o registration painai tongkha, validity tai college o, college hospital lama rok joto kisu hamya, college o kun faculty kwrwi tai. Tini nongni dabi khe kaibwswkno twi norok slogan rwlaikha tini. Main hwnkha khe chini internship allowance bari rwna bagwi. Nongni sinimung? Ani mung khe Pritom Debbarma. Ang internship.